Pa ze ziemmena de lei. Ngka Tingwang ne ziemmena dage pelui gum ze ndamai u lei. Pibang lei si Genesis kerang lui gum ze. Pe pei, pe mik seu, pe kun pela leine pelui sek ze pa ne ndamai de lei. So, ndamai de. Ziemmena, nglui sek ndamai de. Ndamai de. Dei pro ti tiak gai ndamai de. Nglui sek ndamai de. Ngka Tingwang ne pelui sek ndamai ne, pe mik seu kena, mik seu kena, pe kun kena, kun kena, pe kun, pe neu, pe bungpui pela leine pelui sek ndamai de. Rasam lui ge. Hera ne pelui gum ze ndamai lei, lei mi dage. Ndamai lu sai ne zu, penai kekat chu hung bam lei. Genesis lei si roi lei. Tingsa hegi visit tew bam lei. Tingwang ne ziemmena du ndamai lu ze, hung du hung bam lei, ne kat lu bam ti kai. Zu ya pei lei na. Kat tu bam tit kai ze, Tingwang nai ziemmena kat tu hung bam kau. Chize tinggîm ge i ge Tingwang ne ning ga le, nsuikeupeu la kau ni, sawa chize. Tinggîm ge keli keu dipeu sawa, Luciferbe. Kedi tew ziegene. Suikeu nipeu, heneu sipau. Heneu sipau ze, ziemmena ne Tingwang kat tu hungbe ngau dage pera ta di kau. Apau ze i tewrimna mak dau lak lei. Eve le dage kaheduai ga. Degai ze, tewrimna hang ziegene, age Antichrist, sorry, Luciferbe, or serpent, heneu sipau, Satanbe wang lei. Satanbe ze wang lei. Se. Dei lungpeu. Look at the body. Dei lungpeu, look at the body. Nzi. Satan ze penai gu relationship tew pang a wang lei ni. Penai dage Satan ne kakuirimna tuan lei. Ziemmena dage pa ne control tew lei, pere. Penai ziemmena hung bam ze Satan ne penai du tewrimna di kau. Penai gu relationship ze tewpang di kau. Ga Tingwang ze pelung pang lei. Za, ziemmena Satan kuâ pung lu ze a dagene deu tat te lei. A kuâ pung ta lei. Satan ne suitew heguang tew di bei dege, pa ne tew nei neibe tew, sak nei neibe sak, tew nei neibe tew ze. Kemuibe ge kemit tat ti kau. Kane leu zu, kasangbe Tingwang a, ku la ri kau, ngba. Ngkasangbe Tingwang a ziemmena du ku la ri kau. Ran ziemmena de heli wang si ta di kau ni. Tew lu na, Satan ne nrak ti bei ge. Tingwang ze pelung pang de lei, Bible ne rang lei. Tingwang pelung pang de lei. Oho, i ziemmena du ndamaibe mau di mi za, ning pat ti kau. Chang wa de, a na kagap bambe i langkeu lei. A na kagap bambe i langkeu lei. Na a na ziegene, ziemmena dage i ku heli wang dai lei. Leader paper. Jisu Khrista dage Tingwang ne langkeu lei. Tingwang ne, Tingwang ne pe na ne ku ne Jisu Khrista dage langkeu de kau, Bethlehem ge lang aibe ze. Jisu Khrista du Tingwang ne langkeu dai lei. Jisu Khrista ne ziemmena pangga tat tipeu, Tingwang ga deu tat tipeu ze, Jisu Khrista dage pa mai kedai lei. Jisu ne rangbe, I ’mpui zai samsang keringbe lei. Mi gene apeu taige wang si lak lei, I ge mak seu. Ziemmena tangga tat tipeu Tingwang ne pe na du langkeu ze, ziemmena I mau de lei, sui de lei, tew dai lak de lei, tew dai lak de lei, ze pe mâ pau pat se Jisu zu pa mai dadege, Jisu gene Tingwang ne pe na ne ku ziemmena dage luai lei ze. Tingwang ne anui muimena du luaibe za, Jisu gene pa mai kau lei. Jisu ka leu zai na ziemmena du Tingwang a pa mak lei. Kane anui Jisu du luaibe ziegene peu Tingwang ne anui du pe na ze luai kedai kau lei. Bethlehem ge Jisu Khrista du langkeube za, nang I hemui gadipeu dage, hemuime ’nti tat tipeu dage, ’nri pat kai ra hang ziegene, pe na ne kune Jisu Khrista dage langkeu lei. Aize Bethlehem ge wangkeube gu purpose. Aize anui suage play poine lia lei tokeu da. Jisu Khrista